أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا ولذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wasi'il fadli wal ihsan mudha'ifil hasanati lidawil imani wal ishisan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah dawal mulki was sultan wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa khiratuhu min naw'il insan rafa'allahu bihil haqqa hatta tadaha wastaban. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal judi wal wafa'i wal ihsan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa an jami'il mu'minina wal mu'minat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa fi jami' ulumihi fid dharain amin. Pertama-tama marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini melimpahkan kepada kita semua taufik hidayah serta inayah sehingga kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majlis yang mulia ini. Besar pengharapan kita kepada Allah, mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini, silaturrahim kita pada malam hari ini menyebabkan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita dan dosa-dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, serta jiran tetangga kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengaruniakan kepada kita semua ilmu yang bermanfaat yang dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari, sehingga nantinya ketika kita hidup di dunia, apalagi nanti kita semua pasti akan menuju negeri akhirat, mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memasukkan kita semua ke dalam syurganya bighairi hisab. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam mari selalu kita haturkan kepada junjungan kita, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, serta pengikut-pengikut beliau dari dahulu sampai yang akan datang. Jamaah rahimakumullah, melanjutkan pelajaran kita di dalam kitab Hidayatus Salikin lil Imam Abdus Somad Al-Falimbani rahimahullahu ta'ala. Al-Muqaddimatu fi bayanil ilmin nafi'i wa fadlihi. Ini suatu muqaddimah atau satu muqaddimah atau pembukaan
pada menyatakan ilmu yang memberi manfaat dan menyatakan kelebihan daripada menuntut ilmu yang memberi manfaat. Mungkin kita sebarataan sudah rancak mendengar agar kita itu dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu yang manfaat. Lalu ujar kita, apa gerang definisi daripada ilmu yang manfaat? Oleh karena itu, ujar Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Bidayatul Hidayah, wal ilmun nafi'u ma yazidu fi khawfika minallahi ta'ala wa yazidu fi basiratika bi'uyubi nafsika wa yazidu fi ma'rifatika bi'ibadati rabbika azza wa jalla wa yuqallilu min rahbatika fid dunya wa yazidu fi rahbatika fil akhirati wa yaftahu basirataka bi afati a'malika hatta tahtariza minha wa yudli'uka ala makaidish syaitani wa bururihi. Yang artinya ujar Imam Al-Ghazali mendefinisikan yang namanya ilmu manfaat itu adalah yaitu barang atau ilmu yang menambah takutmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apabila kita itu sudah menuntut ilmu agama, lalu timbul di dalam hati kita itu merasa bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Tuhan kita selalu mengawasi gerak-gerik kita, selalu mendengar apapun tutur kata kita, baik itu melalui lisan ataupun yang ada di dalam hati, maka ilmu tersebut dikategorikan ilmu yang manfaat. Ya kan? Jadi salah satu komentar atau pendapat Imam Al-Ghazali tentang ilmu manfaat adalah bahwa ketika kita itu menuntut ilmu agama, maka bertambah takutan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan rancak jua kita mendengar bila setiap hari Jumat bila khatib naik ke atas mimbar, ittaqullah, ya kan, disuruh kita itu takutan lawan Allah. Yang arti takwa itu adalah menjunjung perintah Allah dengan sungguh-sungguh dan menjauhi apapun yang dilarang oleh Allah Ta'ala itu jauh-jauh. Itu tanda orang itu takwa. Dan ketika kita membicarakan perintah dan larangan dari Allah, maka terbagi masing-masing ini kepada dua. Apabila perintah, dua yang Allah perintahkan kepada kita. Yang pertama hukumnya wajib, dan yang kedua adalah hukumnya sunnah. Adapun larangan dari Allah, maka itu pun jumlahnya dua. Yang pertama hukumnya haram, dan yang kedua adalah hukumnya makruh. Apabila kedua-dua ini, baik perintah Allah nang wajib dan sunnahnya kita kerjakan, baik yang haram dan makruh kita tinggalkan, maka ketika kita menuntut ilmu tadi, berkat menuntut ilmu, lalu ilmu tadi mengarahkan awak kita, maka kita sudah mendapatkan ilmu yang manfaat. Makanya ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu diisra dan mi'rajkan oleh Allah, pertama-tama sebelum beliau berangkat ke Masjidil Aqsa, dada sidin itu dibelah dahulu dan diisi oleh malaikat dengan ilmu.
Nah, nang kaya itu jua kita. Ketika kita memperingati Isra wal Mi'raj, tentunya ya kah banyak hikmah-hikmah yang perlu dan dapat kita ambil untuk menjalani dalam kehidupan sehari-hari. Salah satunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu ya kah Allah tambah ilmu di dalam hati beliau. Bukan berarti Rasulullah itu igat kada, tetapi Allah hendak memadahkan ya kan, yang mana sudah suci ditambah ulang lawan Allah Ta'ala dengan sucian ya kan, nur ala nurin, bertambah baik, bertambah bagus, dan bertambah elok. Salah satu yang ditambah oleh Allah melalui malaikatnya adalah ilmu ya kan. Jadi tujuan kita itu menuntut ilmu agama adalah supaya kita itu tambah takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dalam kitab Durratun Nasihin disebutkan bahwa ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau mau ke masjid, ketika Rasulullah sampai ke masjid, sekalinya iblis sudah menghadang dahulu di muhara lawang. Ya kan? Lalu ujar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wahai iblis, apa pian di situ? Ya kan? Ujar iblis, aku mahadangi, ulun ni lagi mahadangi orang nang sumbahyang. Ya kan? Lalu ujar Rasulullah, kenapa kada masuk aja? Kan anak mengganggu nih. Silahkan masuk, ujar Nabi. Kenapa kada masuk? Lalu ujar iblis, kada kawa wahai Rasulullah, aku hendak masuk ke dalam masjid, sekalinya ada orang guring di dalam masjid. Lalu ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ketika mendapat jawaban dari iblis, ketika ada melihat orang sembahyang, ya kan, iblis ini kada mau masuk ke dalam masjid. Hakun baganaan jadi muhara lawang. Penyebabnya cuma satu, ada di situ hamba Allah nang guring. Lalu ditakuni lawan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kenapa iblis ikam takutan? Maka orang takutan lawan ikam kenapa jadi takutan lawan orang guring? Seharusnya ya kah ngalih menggoda atau membujuk orang yang sedang sembahyang, sedang munajat lawan Allah, ketimbang orang nang guring hal keadaannya lupa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu dijawab oleh iblis, sesungguhnya orang nang sembahyang itu wahai Rasulullah ya kah hal keadaannya jahil dalam masalah agama. Ya kajahil masalah agama, kada tahu rukun di sembahyang, rukun wudhu kada tahu, pembatal wudhu maginnya dan lain sebagainya. Nang dipenting akannya, di nomor satukannya ibadah. Ya kan? Sedangkan nang guring ini, ujar iblis, walaupun orangnya guring, tetapi orang ini dikategorikan orang yang berilmu. Di kelebihan orang nang berilmu tadi ya kan, walaupun lah hal keadaan kita itu guring, tetap ditakutani lawan iblis tadi. Mana orangnya berilmu, ma'amalakan pulangan maginnya berjauh lagi iblis daripada kita. Jadi penyebabnya yang sabuting digoda iblis. Ujar iblis, apa? Aku menggoda, ia jahil juga. Ya kan, nang jadi masalah ini adalah ya kan nang alim-alim ini ini nang perlu dijerumusakan. Makanya iya kah kada menutup kemungkinan ya kah, ampun maaf nih, masalah nang korupsi umpamanya namanya pina nama agama Islam barataan ya kah, Rahman, maaflah Haji Rahman lah, kada nyambat pian bang. Iya kah macam-macam tadi. Kenapa? Karena lamun yang menggoda orang kafir memang sudah kawannya. Iya kah di dalam neraka situ. Nang jadi masalah ini ujar iblis, nang orang beriman ini nang jadi masalah. Iya kah? Nang perlu ku usaha ibanar supaya inya jadi kawanku ke dalam neraka.
nang kaya apa supaya imannya ini malacung di akhir hayat. Ya kah, ini nang diusahai iblis tadi. Jadi wajar nang kayak kita mendengar-dengar tadi ada orang Islam nang korupsi, wajar. Ya kah, kenapa iblis kada tinggal diam ketika kita ya kah apalagi menjabat masalah pemerintahan tadi. Ya kah, memang iblis sudah mengganggu juga lawan di kita. Ya kah, kita kada ada istilah nang hendak coblos ya anu kadalah. Ya kah, kita bermajlisan aja ya lah. Ya kah, nang penting tanggal 14 kita mencoblos sudah, ya kah, kada usah nang kubu A mendukung 01, seikung 02, seikung 03, lalu kada batataguran rugi, kada usah, ya kah, itu tetap kita tuh batatangga, tetap nang kaya asal kita bakawan rohi rahayu tadi supaya rame himung Nabi melihat kita ini, iya kah, bakasih sayangan sesama antara kita. Yang kedua, ujar Imam Al-Ghazali, dan menambah pula di dalam penglihatan hatimu dengan kecelaan dirimu. Jadi ketika kita itu menuntut ilmu agama, sama kita itu menukar caramin. Yang mana caramin itu dikhusus akan untuk mencermini awak kita. Dan jangan sampai ketika kita itu menukar caramin, ma'arah akannya ke orang lain. Apabila kita sibuk mencermini diri kita sendiri, oh di sini ada kunat, oh di sini ada panau, oh di sini ada koreng dan lain sebagainya, maka kita nang ampun diri berusaha agar supaya kunat-kunat, panau-panau nang ada di awak kita itu ditukarakan obatnya. Dan jangan sampai sekali-kali menuntut ilmu atau menukar caramin ini ma'arah akannya kepada orang lain. Kenapa? Karena apabila cermin ini diarahkan ke orang lain, maka nampaklah kecelaan orang dan kita lupa bahwa kita pun mempunyai kekurangan. Nah, itu tujuannya ilmu manfaat yang kita tuntut tadi. Iya kah? Jadi bila kita duduk di majelis seperti ini, kadada istilah ya kah, singgung A, singgung B, singgung C, kadada. Kita ini secara umum. Jangan sampai bila misalnya ada nang ucap atau memberikan nasihat, lalu ujar Haji Rahman, nyaman lah tuh, ya kan ditagur guru nang kaya itu. Kada nang kaya itu, ya kan, nang penting kita barataan tujuannya, awalnya kita barasih datang dari rahim umat, usaha akan pulang kaya apa bulik ke hadirat Allah supaya barasih juga. Itu aja sudah, ya kan? Itu aja arwah mama madahi bahari nang kaya itu juga. Ikam Yesidin keluar dari parutku barasih kada. Jaulun barasi kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak cucu Adam yang lahir daripada rahim Umma, maka itu dikategorikan suci. Nah, nang kaya itu juga kita. Usaha akan nang kaya apa? Ketika kita bulik ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, kita usaha akan suci seperti ada kalanya. Ya kan? Memang memandir ini nyaman, tetapi pengamalannya sulit. Tetapi apabila kita memohon lawan Allah, insya Allah pasti dipermudah oleh Allah. Nang penting, ya kan, niat kita itu menjadi orang baik, selalu ada semangat dalam diri kita masing-masing. Jangan dikasih kandur, ya kan, hendak berbuat baik, ya kan. Kalau perlu tambahi lagi, ya kan. Jangan sampai berkurang-kurang kita berbuat baik. Dan ketika kita berbuat baik pun ada nang kada katuju, apalagi ketika kita berbuat jahat, ya kah? Kita pusing baikan sudah lawan orang, ada aja nang kada nyaman lawan orang tadi, ya kan? Nang kayak abah guru sakumpul tuh kayak apalagi sidin baiknya lawan orang, ya kah?
bungasnya nang kaya apa, pamurahnya nang kaya apa, ibadahnya nang kaya apa, ada aja nang nyambati. Rasulullah tuh nang kaya apa sudah insanul kamil, ya kah, manusia nang sempurna Allah ciptakan. Ada juga nang kada katujuh, iya kan, tuh Rasulullah buka kepada abah guru sekumpul tuh tingkatan para wali-wali. Kita wajar lah, nabi kada, rasul kada, wali kada, ada nang kada katujuh, wajar. Kenapa? Lain wali, ya kan, wala tadi, ya kan. Yang ketiga, dan menambah pula di dalam pengenalanmu akan ibadah kepada Tuhanmu yang maha mulia, ya kan. Nang dahulu ketika kita itu beribadah lawan Allah, ya kan, satayuh-tayuhnya wayah ini timbul ada perubahan. Contohnya nang kayak ini aja. Misalnya Pak Haji Rahman diundang oleh presiden, ya kan? Sampai suratnya ke rumah Sidin seminggu atau setengah bulan. Ketika hendak menghadapi setengah bulan persiapan menghadiri, ya kan, yang namanya undangan presiden, Pak Haji Rahman tuh kada nyaman, kada guring juga. Nang dipikirkan baju apa kena menghadap lawan presiden. Itu kalak, jujur lah. Nang kaya apa kena maulah tutur kata supaya pas pampres kada menampiling lawan sorong. Ya kah? Itu kada. Jujur lah. Nah, nang kaya itu juga seharusnya lawan Tuhan. Jangan sampai ketika kita menghadap lawan Allah, ya kah, biasa-biasa aja, jangan. Kita ketika menghadap pemimpin di wilayah kita berpakaian nang bagus-bagus, ya kah? Kalau perlu kita mendesainnya nang paling bagus, hakunnya menukar nang larang asal disambat bagus. Nah, kaya itu juga lawan Allah seharusnya. Jangan sampai ketika kita menghadap lawan Allah, kita babayas, ya kah, satayuh-tayuhnya jangan. Kita siapkan pakaian nang baik ketika menghadap lawan Allah, ya kah. Kalau perlu umpamanya, ya kah, apalagi banyak sini nang sudah haji-haji, ya kah, bakalung lawan surban, ya kah. Bila hendak ke masjid, hendak ke langgar, hendak surban digulung, tanda haji tadi. Dan sunnah ketika sembahyang itu bakalung surban nang kaini nah, sunnah nah, ya kah. Nang haji-haji nah, Pak Haji Rahman misalnya, nang lebih anu lagi bebolang kah misalnya, sunnah hukumnya tadi menghadap lawan Tuhan tadi nang bagus, bahkan ketika kita hari Jumat kesunahannya memakai baju putih. Kalau misalnya kada beisi, ya kah, baju putih, carilah baju nang paling baik ketika kita menghadap lawan Allah. Jangan sampai ketika kita menghadap lawan Allah Ta'ala itu, ya kah, biasa aja, jangan. Ya kah, misalnya dahulu ketika kita sembahyang di rumah pakai baju partai, wah ini ambe, ya kah, kenapa? Isupan kelihatan Tuhan nangka ini berpakaian, nangka itu tadi. Nah, ilmu manfaat tuh ngarannya, ya kah. Kita kada nyinggung siapa-siapa, memang nangkaya ini arahan ulama-ulama kita, dan guru ulun pun malah jadi nang seperti ini juga. Kenapa? Karena ketika kita menghadap lawan Allah, ketika kita takbiratul ihram, kita membesarkan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang keempat, dan mengurangkan akan gemarmu kepada dunia. Nang dahulu usaha kada tahu diburit kepala, ya kah, tulak subuh, bulik subuh tadi usaha. Berkat duduk di majelis ilmu agama, lambat laun lalu ada perubahan dalam diri kita masing-masing. Penyebabnya adalah ilmu nang kita tuntut tadi, ya kah. Makanya ketika kita itu hendak berusaha, niatakanlah, ya kah, supaya berusaha ini menjunjung perintah Allah dan mengumpati sunnah Rasulullah.
Ya kan? Yang ketiga, ketika kita berusaha turun ke tanah untuk mencari rezeki, kita niatakan supaya nyaman beribadah lawan Allah dan menjauhkan diri dan keluarga daripada sifat-sifat yang dicela oleh agama. Meminta-minta kada boleh kalau lah. Ya kan dalam agama disuruh kita berusaha. Ya kak Allah mau unjuki lawan kita tangan dua. Ya kak imbah itu pulang Allah mau unjuki akal kita sehat aja. Batis dua. Ya kak pagalangan ganal aja. Berarti disuruh kita tuh berusaha tadi. Maka setiap seseorang itu sudah Allah siapakan nang mudah lawan di kita. Kullu muyassarun lima khuliqalahu. Setiap hamba nang Allah jadi akan Allah permudah juga masalah rezekinya. Kayak Pak Haji Rahman misalnya Sidin jadi PNS. Memang itu mudah Hagin Sidin sudah kada kawa di apa-apa lagi. Suruh hasilin batukangan tatatuk tangan. Nah itu bang bedanya Tuhan tadi menjadi akan tadi. Itu secara akal tenang kah itu. Mudahan lah paham kita menjelaskan tadi ya kan. Jadi barataan ini masing-masing Tuhan maulakan rajaki. Dan ketika kita menuntut ilmu agama, bisa kita sudah membagi-bagi waktu untuk melaksanakan kewajiban-kewajiban kita kepada Allah. Nang dahulu umpamanya kita lupa lawan kewajiban kita kepada Allah disebab akan kesibukan kita. Nah untuk saat ini ya kan sampai akhir hayat kita usahakanlah bagi waktu supaya kawa menunaikan apa-apa yang Allah wajibkan lawan di kita. Apalagi ditambah lawan nang sunnah-sunnah, misalnya sembahyang, ya kan, kawa sembahyang berjamaah. Nah itu termasuk kita tuh menuntut ilmu yang memberi manfaat tadi. Dan menambah gemarmu kepada akhirat. Dahulu kada tapi tahu lawan negeri akhirat berkat duduk di majelis seperti ini, lalu sudah bersiap-siap untuk menyiapkan hagin bekal ketika masuk ke dalam kubur. Nya barataan pang kita barataan di sini masuk ke dalam kubur. Ya kan? Nang kaya apa kita hendak ya ka kubur kita dijadikan raudhah min riyadil jinan atau kubur kita Allah jadikan hufrah min hufarin niran. Keputusan ada di tangan kita masing-masing ya ka. Dan kadakawa kita itu hendak ba'amaliyah amal soleh apabila ilmunya kada ya ka. Al ilmu imamul amal tadi ya ka. Yang kelima, dan membukakan ia berkat ilmu tadi akan mata hatimu dengan yang membinasakan akan amalmu. Ya kan? Dahulu kita memikirkan yang penting ba'amaliyah dahulu. Ya kan? Wayah ini memikirkan pulang. Nang kaya apa? Supaya pahala tersebut jangan sampai hangus disebabkan gawian kita. Contohnya misalnya bersedekah. Sudah Allah ya tagur di dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Itu sudah Allah tagur. Ya kan? Ketika kita bersedekah dapat sudah pahalanya. Supaya pahala tersebut jangan sampai hangus, ya kah? Dua yang perlu kita perhatikan. Yang pertama bil manni, jangan sampai kita itu menghina akan lawan orang lain. Jangan sampai menghina akan lawan orang lain. Atau ketika kita bersedekah, ya kah? Bakesah-kesah lawan orang. Nah itu berarti rusak juga, hangus pahalanya. Mun kada seorang tujar maanwakan anunya iya kah hambal tuh kada dapat pang. Nah iya kita iya kah salah satunya nang seperti itu. Wal ada dan iya kah mengganggu lawan orang lain, menyakiti hati orang lain. Jadi ketika kita itu ba'amaliyah nang perlu kita perhatikan supaya agar pahala tersebut jangan sampai
hangus. Apabila hangus, maka kadada lagi pahala lawan kita di akhirat. Di pentingnya mengaji masalah ilmu nang tasawuf tadi, ya kan, supaya kita memelihara agar supaya pahala nang kita kerjakan sampai nantinya kita nikmati ke akhirat tadi. Hingga engkau memelihara diri daripadanya dan melihatkan ia akan dikau atas tipu syaitan dan perdayanya. Ya kan, jadi ketika kita melakukan yang namanya ibadah, syaitan itu kada tinggal diam. Contoh misalnya kita mengadakan, ya kan, tablik akbar umpama, diadakan sudah supaya, ya kan, menekan pembiayaan pengeluaran ini jangan sampai banyak. Ujar nang tatuha di kampung kita tadi, kayak apa umpamanya makanannya rote aja, ya kan. Kenapa misalnya mengadakan tablik akbar itu maanukan dana sekitar 20 juta, lalu ada nang anom-anom ucap jua amunnya meunjuk roti supan kita. Nah iya nih, gawian ini niatnya hendak mencari pahala, tetapi syaitan umpat jua menimbrung lawan gawian kita. Kenapa? Karena ketika kita beramaliyah seperti itu, bila kada sesuai lawan kehendak makhluk, asa sakit hati. Nah ya itu, ya kan, salah satunya tadi, ya kan. Jadi ketika kita mengadakan acara-acara seperti itu, jangan sampai kita mengedepankan hawa nafsu lalu meninggal akal sehat kita di belakang. Ya kan, kita lihati dahulu kas berapa, ya kan, jangan memikirkan ambit orang, yang penting dahulu di kampung kita tuh nyaman dahulu, kada usah memikirkan orang. Munnya orang itu kayak itu bang sudah, bila pinapas dipujinya, bila kada pasti iji-ijinya sudah kayak itu bang sudah, ya kengarannya manusia tadi. Nah jadi ini nang maksud daripada Imam Al-Ghazali mendefinisikan yang namanya ilmu manfaat. Yang pertama adalah ketika kita mengaji ilmu, maka bertambah takutmu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dahulu kita sembahyang subuh melandau ada tapi takutan. Wah ini takutan sudah, ya kah, subuh melandau. Bahkan beberapa kali menghidupi alarm mulai jam 4, jam 4 lewat 5, jam 4 lewat 10, jam 4 lewat 15 supaya jangan melandau lagi tadi. Kenapa? Takutan kalau sembahyang subuh melandau. Berarti ketika orang itu mengamalkan dapat ilmu nang manfaat. Yang kedua, ya kak, ujar Imam Al-Ghazali, dan menambah pula penglihatan hatimu dengan kecelaan dirimu. Ya kak, kita memandang orang itu lebih baik daripada kita memandang diri lebih hina daripada orang lain. Nah itu tujuannya tadi ketika kita mengaji ilmu agama. Melihat orang nang tatuha pada kita, boleh jadi amal sidin tak banyak sidin ketimbang, ya kah, kita. Melihat anak-anak anom nang anom yalah, lalu kita mengambil ibrah atau pelajaran bahwa ketika inya itu melakukan masalah maksiat, boleh jadi dikarenakan ketidaktahuannya dan selain bagainya. Banyak itu penjelasannya masalah, ya kan, menggugurakan mahina akan diri tadi. Tapi ketika kita membahas masalah menghina akan diri, perlu kita itu membahas, ya kan, mengingat-ingat pepadah Nabi yang berbunyi, man tawadhu'a li ghaniyyin li ghinahu faqad dhahaba thulutsa dinihi, ujar Nabi. Siapapun menghina akan diri lawan orang sugih, kenapa mengharap dibari lawan sidin, ya kan? Apalagi misalnya kita nih berada parak sudah, berarti pasarangan pajar biasanya parak juga sudah, ya kan? Ya kan, jangan sampai kita tuh menghina akan diri, jangan. Kenapa? Faqad dhahaba thulutsa dinihi, ujar Nabi, melacung 2/3 iman kita.
sepertiga aja lagi sisanya cabut, iyakah malaikat maut kalau kota berubut, naudzubillah tadi. Yang ketiga, menambah pula di dalam pengenalanmu akan ibadah kepada Tuhanmu yang maha mulia dan yang maha tinggi. Nang dahulu kita beribadah biasa-biasa aja ketika sembahyang, nah ketika menuntut ilmu nang dikategorikan manfaat, maka ketika menghadap lawan Allah kita akan meyakini menghadap lawan Allah adalah waktu yang istimewa tadi. Dan ketika kita meyakini bahwa menghadap Allah Ta'ala itu adalah waktu yang istimewa, dan pepakaian pun harus kita nang baik tadi. Dan mengurangkan akan gemarmu kepada dunia dan menambah gemarmu kepada akhirat. Dahulu ketika kita itu kadang mengaji masalah ilmu agama, kita kada tahu lagi lawan tetangga, kada tahu lagi lawan anak, timbul anak bujangan sudah inya. Kenapa sibuk berusaha? Wayah ini kawa sudah membagi-bagi waktu, ya kan? Kawa membagi sembahyang berjamaah, kawa membagi waktu untuk hadir di majelis ilmu agama, kawa bersilaturahim, kawa ini, kawa itu masalah kebaikan. Bahkan yakah orang tersebut lebih mengutama akan akhirat ketimbang dunia, yakah. Tetapi jangan sampai juga salah pemahaman. Mun ka itu guruai ulun ampi hai usaha, jangan. Tuhan sudah madahakan juga, la tansa nasibaka minad dunia, jangan dilupakan bahagian kita hidup di dunia. Ya kah, kita hendak nukar baju disuruh usaha. Ya kah, usaha akan apa nang diusahakan kita itu kita jadi akan negeri akhirat. Nukar baju kenapa? Nukar baju supaya menghadap lawan Tuhan, menutup aurat, supaya bagus di pandangan Allah, bagus di pandangan Nabi dan sebagainya. Dan yang keempat, yang kelima, dan membukakan ia akan mata hatimu dengan yang membinasakan akan amalmu. Jadi banyak ya kah ketika kita melaksanakan ibadah secara kada sadar, pahala tersebut hangus disebabkan gawian kita. Ya kah, tuntung kita dudukkan di majelis nang kaya ini, bulikan sekalinya muntung nyambati orang, nah habis jiwa. Ya kan, iya kah, habis jiwa pahalanya. Ya kah, toh kita dudukkan sini sejam, mulai jam 9 misalnya sampai setengah 10, sekalinya sampai balik ke rumah, pian tahulah tadi Pak Haji Rahman ini, habis jiwa pahalanya. Nah untung siapa? Pak Haji Rahman sidin berdiam jadi dapat pahala. Diuntungnya tadi, ya kah, bangunya orang jangan. Dan melihatkan ia akan dikau atas tipu syaitan dan perdayanya. Ya kan, inna kaida syaitan kana dha'ifa. Ya kan, tapi kita meyakini bahwa tipu daya syaitan itu adalah lemah juga. Makanya jangan sampai kita itu lupa untuk minta tolong lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya disunnah akan kalau bila kita hendak sembahyang membaca dahulu qul a'udzu birabbin nas surahan, minta perlindungan Tuhan dahulu. Bahkan ketika kita itu ba'udu pun disuruh kita minta yakah perlindungan daripada syaitan. Jangan sampai kita tuh bawaswis, a'udzu bikalimatillahi min syarri ma khalaq dan lain sebagainya bacaannya. Qala, dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa hadal fannu minal ilmin nabi'i. Artinya, dan pan ini atau pak ini termasuk daripada ilmu yang memberi manfaat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah, ini aja yang dapat ulun sampaikan, ulun bacakan. Mudah-mudahan yang sedikit ini ada berkat dan manfaatnya, dapat kita amalkan dengan sebaik-baiknya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengabulkan segala hajat kita, baik itu hajat kita di dunia apalagi hajat kita di akhirah, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala
permudah mulut kita yang penuh dosa ini bisa mengucapkan kalimat yang mulia ketika kita sakaratul maut, yaitu kalimat la ilaha illallah sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah dan khilaf ulun mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.